Hai adik-adik, jumpa lagi bersama Cikgu Aini. Kali ini kita akan belajar. Kali ini kita akan mengenal nama-nama hewan dari huruf A sampai huruf Z. A. Ayam. Ayam berkotek. Pok, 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 pok. Ayam jantan berkokok. Kukuriuk. B. Bebek. Bebek berbunyi kuak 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 kuak. C. Cicak. Cicak bunyinya D. Domba. Domba berbunyi be. E. Elang. Elang dapat terbang tinggi sekali. F. Flamingo. Flamingo berwarna pink dan dia suka berdiri dengan satu kaki. G. Gajah. Gajah adalah binatang yang sangat besar. H. Harimau. Harimau seperti kucing, tetapi tubuhnya jauh lebih besar. I. Ikan. Ikan hidup di dalam air. J. Jerapah. Jerapah memiliki leher yang sangat panjang. K. Katak. Katak bisa hidup di dalam air dan di darat. L. Lebah. Lebah menghasilkan madu yang sangat lezat dan menyehatkan tubuh kita. M. Monyet. Monyet menyukai pisang. N. Nyamuk. Bila nyamuk menggigit kita, tubuh kita akan merasa gatal. O. Onta. Onta atau unta memiliki punuk yang bisa menyimpan air, sehingga mereka tidak mudah kehausan di padang pasir. P. Panda. Bulu panda berwarna hitam dan putih. Mereka sangat menggemaskan. R. Rusa. Rusa memiliki tanduk seperti ranting pohon. S. Sapi. Susu sapi bisa membuat badan kita sehat dan rasanya lezat.
Tikus. Tikus suka mencari makanan yang kita tinggal sembarangan. Jadi jangan meninggalkan makanan sembarangan ya. Ular. Ular memiliki badan yang panjang. Ia tidak memiliki tangan dan kaki. Viper. Viper adalah jenis ular yang berbisa. Hati-hati ya, jangan sampai ular ini menggigitmu. Walet. Burung walet suka membuat sarang di bawah atap rumah kita. X-ray tetra. Ikan ini bernama X-ray tetra karena kita bisa melihat isi di dalam tubuhnya. Yuyu. Yuyu adalah jenis kepiting yang hidup di sungai atau di air tawar. Zebra. Bentuk zebra seperti kuda, tapi tubuhnya bergaris-garis hitam dan putih.